wi̱c. Nɛy da̱ŋ bäkɛl cä nɛn tɔ malɛ. Nɛy da̱ŋ bärɔw. Malɛ, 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 nyuɔrɛ kɛ mal cä yɛ nɛn, I don't know. Mɛ yɛ network kiɛ lɛŋ. Mɛ rɛ ŋa mɔc kɛ tham la lar kɛ Gattuak. Mi liŋ in jɔwdä. Thank you. Yes, ca tham ni kun nɛn, yes. Oh. Tamari Pur Guliɛw, Rik, malɛ. Ci ku pa jɔy diɛw jɛ bi thaŋ kun ku wɛ jɔy bä. Malɛ yɛn diaal. Ya Tur Yɛn Nyaŋ, mal mi gɔaa lɔŋ, malɛ. Mal mi di̱i̱t, malɛ. Nyuɔrɛ kɛ mal. Nɛy ti naath diaal, malɛ. Ya Tur Duɔth Dɛŋ, mal mi gɔaa. Welcome. Nyuɔrɛ kɛ mal kä Nuer.tv. Yɛn ciɛ nyan Nuer diaal a tɔ̱ gan nɛn ti naath diaal. Nyuɔrɛ kɛ mal. Ya Tur Nyɔkuɔth Gak, malɛ. An mi gɔaa duɔr ciarä la lär yɛn tuni bi kɔn bo̱o̱th yɛn walɛ. Mɛ ciarä lany ni gɔaa ni mɛ mal mi gɔaa la, malɛ. Jason, malɛ. An mi gɔaa mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Malɛ yɛn diaal. Nyapam Mak. Nyapam Mak Koor. Nyapam Mak Koor, malɛ. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kim, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mal mi di̱i̱t, malɛ. Nyimaar ni Nyacaŋ Tany, Tany, malɛ. Gat Kuɔth, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa Gat Kuɔth Ruɛ. Mal mi gɔaa, malɛ yɛn diaal, cɛ nyuɔr kɛ malɛ. Nɛy diaal tɔ̱ cɛ nɛn tɔ̱. Thank you so much, nɛy ti 53. Luaŋä kɔ bia nɔm bia cia. Ci baŋ na raar kɛ news. Mama Elizabeth Nyacol, malɛ, Nyaŋgɔn wee rial nac thäni cɛ gɔaa lɔŋ wee ci nɛn. Message mɛ wee kä ji̱. Go̱o̱rɛ ji̱ thin message mɛ lɔŋ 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 ci Kuoth rial kä lɔŋ wee ji̱ te jɛn. Ci ɣɔɔdu ba. Ci nɛr kɛ malɛ nac thäni Nyaŋgɔn wee rial tut diɔt cin car köm. Tɛ mɛ nɔŋ raar na. Kä lotdɛ ji̱ lɔ̱ŋ. An ŋa̱c ji̱ ɣöö ji̱n ji̱ ram kɛl mi la pɛth. La mɛ wä mi la la̱t kɛ kä naath, mal mi gɔaa lɔ̱ŋ Sibit, malɛ. Malɛ yɛn diaal, cɛ yɛn diaal ner kɛ malɛ. Thomas, malɛ. Mal mi di̱i̱t. Gɔaa kɛ la ɣöö ɣän cä bi lɛ jäny ɛlɔ̱ŋ ko̱n tɛmɛ nɛɛnɛ yɛ cia bɛ rɛy kä ŋäc yɛn ɛ bɛ wä mi cä ba live la wä tɛmɛ latdä cä la jäny ruac. Ɛn ba raar kɛ nhiam a ka̱n wä kä mi naan go̱o̱r a bä lat ŋa̱c jɛ wä community dan thiɛkɛ. Duŋdɛ ɣöö tɛkɛ tiɛ banɛ la bath nɛnɛ. Mi ci duɔ̱ɔ̱r cɛ ben ala ɣöö tɛ mi di̱i̱t mi ci di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Lɛn jɛ la bath nɛ kɛ dup ti gööl can bi ɛn mi kulɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö nɛmɛ can ɛ ŋäc kärɔ. So I'm so sorry. Ni ri kɔn biaŋ nɛn yɔ cuar yɛ guic cɛ kɛ mi la rɔ kuɛy ni jɛ. Ba lɛ jɛ kɛ ŋäcdɛ. Ba ben kɛ go̱r kɛ go̱r jɛ gɔaa bɛ lɛ tekɛ ram ya ci rɔɔdɛ gurna. Bi nyɔk kɛ pa̱a̱th kɛ jɔk ɛmɛ mi ti guiy yɔ nɛ mɛ mɛ latdä mɛ. Bɛ jak kɛ jɛn bi cärku bikɛ la ka̱m piny. Ta̱rɛ jam kɛ käm cär piny. Ta̱rɛ jam kɛ no̱o̱ŋ thuni. Ta̱rɛ jam bä kɛ jɛn mi tɛk kɛ ram mi ci rɔɔdɛ gul. Ɛ math bi nɛy duɔ̱ɔ̱p go̱r kɔn gaatkun kɔn la ruac. Wä bɛ tɛt ti diaal ŋuan bakɛ la̱t. Cuarɛ guic ni wä kuɛ yɛ mi latdä yɔ ŋa̱ yɛ mi latdä. Ɛ ɣän ba raar gua̱a̱th ɛmɛ. Tɛk kɛ gatdan mi ci dit ciɛ kɛt. Kä ciɛ jɛn dit ɛmɔ kä ruaadɛ. Gat ɛmɛ ga̱a̱c kɛ jɛ. Ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ ɛ nuääri. Especially nɛy ti kɔn kualɛ dap in cal kɛ Lɔw Nuɛr. Message ɛn ɛmɛ ɛlɔ̱ŋ ba wä kä Lɔw Nuɛr community. Ciɛ wä da̱a̱k ni kɔn kɔn nuääri. But ca wee car ti begin at home. Ka wä ɛ jɛn car ti bi begin at home. Mi tɛɛkɛ mi gɔaa mi ci raan a lat yɛn ji̱ ran. La yɛn a to̱o̱ yɛn bi nɛy kɔ̱kiɛn kulɛ wä nɛn. Ŋän bä bä raar kɛ ŋän bä diit kɛ bä kɛ play. Kä kɛ thok din kɛ yɔ tɛɛkɛ mi bä wä lat thi̱n. Jɔw mɛ wee kä män ti kɔn ca gaat ca kɛ dap ɛ kɛn. Tɛɛ cär mi go̱o̱rä bä lar yɛ bi puɔr. Ma la lar kɛ jɛ piɛth kɛ naath ca na pi̱th kɛ wä kɛn pa̱nykiɛn ni mi ciɛ dap biɛ gaŋ kɛ mac kɛnɛ buɔth kärɔa. Gat la ŋi̱i̱cɛ mɛn mɛ cɛ dap ni kä ŋuan. Mäni mi cɛ dɔŋ cɛ rɔɔdɛ nhiɛt bä kɛ tha̱a̱ŋ gua̱thni la ŋot di ji̱n Mandɛ. La guiy jɛ lɛɛr. Mi tekɛ gat kɛl mi tekɛ car mi gɔaa mi cɛ bä raar kä jɛ. Min pi̱th na lɔŋ rɛy community kä rɛw. Min pi̱th na lɔŋ. Ɛ com kä jɛn mi tekɛ mi ci ba̱ny jɔw ji̱ raar mi ca wä tim ji̱ raar diɛn. La lo̱c yi täk kä mëëdan. Cäŋ ci ciaŋdu pi̱th kɛnɛ cärku. Kɔ ciaŋ la pi̱th a kɛɛl kɛnɛ cär. Wulɛ ni ɣöö ruɔ̱n walɛ mɛ ci jɛn bi ben kɛ 2026. 2026 kɔn ɛ ti diaal ti thi̱n ti bi cär kɔn bikɛ tekɛ ta̱a̱ dɔ̱diɛn. But mi wɛ te ram mi kɔn wä tiɛm te ci tuɔɔk kɛ 2025 kɛnɛ 2024. Bɛ i̱ nyɔk kɛ mi luɔ̱c ji̱n kä luɔ̱c ji̱ ji̱ di̱i̱dä. La radiɛt ɛmɛ kɛ kui̱ gaan tin kɔn ci bɛ raar ɛ jam kä kɔn Nuer community. Gaat kɔn ci bɛ raar ɛ jam tɛkɛ tha̱a̱ŋ kiɛn ci bɛ raar lat kɛ business kɛn. Lat kɛ business kɛn. Kɛl mi gɔaa bä kɛ kɛ bä ciaŋ lat kä raan kɔ ɛn mi la raan ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi tɛɛ mi luäŋ i̱ jiäk thi̱n. Leny ɛ wan kɛn ɣöö dit raan di riɛw amay. Mi tɛɛ duɔ̱ɔ̱m i̱ jiäk mi tɔt thi̱n gɔaa ɛ lɔ̱ŋ ɛ ɣöö dee kɔn gaat kɔn dee kɔn kɛ la ku support. Kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn mi wëë tekɛ mi wa wä latdä kɛn ɛn ɛmɔ. Bɛ gaatkɛ bɛ kɛ luäŋ kɛ mi bɛ kɛ rɔm kä bi lia̱a̱dɛ bɛ na̱n. Kɛ ɣöö ji̱n mi ci rɔ jakä cuer mi may naath la thiäk lia̱a̱du. Gaat kɔn kɔn kɛt kɛ di̱i̱t ɛ kɛn te rɛydiɛn kɛ gaat ti ciɛny kɛ kɔn ɛ kɛn kä te rɛydiɛn kɛ gaat ti ti̱em kɛ kɔn ciaŋdan ɛ wal. Lakin i̱ yɔt tëëkɛ mi a ku gaat kɔn la wä jakä bikɛ pɛɛnä. Ma la yɛn ka ni ɛn te mi la gaat jɛn la ka bä raar kɛ di̱i̱t kiɛn kɔn. Bakɛ kɔn i̱ bi̱i̱ yɛn ni nɛ kiɛn tin kɔn la politician kiɛn. A kapdiɛn nhial kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn bakɛ jiö nyuɔ̱ɔ̱rä kä ma cia latdä kɛ ɣöö kɛn cikɛ bi wä mäcni bikɛ wä nyieny kɛ naath kä cikɛ bi jiɛɛn ɛ ba naath bakɛ wä kualɛ kɛn. Ɛ ciaŋ pi̱eth bä mi jak dhɔr kɛ ɣöö jiɛn puɔ̱nydɛ kɛn gaat ti dee raan duɔ̱ɔ̱r wä la̱t irun. So ŋän ba raar kɛ kui̱ support kä gat ɛmɛ, kä gat ɛmɛ jɛn ca ignore lɔŋ kä Nuer community ciɛ kä lɔw. Kä jɛn di̱i̱t kɛ ti kɔn ɛ kädɛ. Mi ji̱ ram mi te rɛydu tëëkɛ la̱t kɛ ɣöö go̱ri jɛ gɔaa ɣöö jɛn ɛ dee na tekɛ ciɛny kä dee ciaŋ ɛ wal dee ŋuɔ̱t kä community. Di̱i̱t kɛ gɔw ni kɛn ɛlɔ̱ŋ kä gaat kɔn ɛ kuɛ support. Gɔw kɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ kɛn la̱t kɛ ciaŋ culture kä cieŋ. Gɔw kɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn tin kɔn ti latdɛ kɛ ti kua na motivate kɛn. Ti̱em ni jɛ yɛn lɔw ɣöö yɛn guɛy gat ɛmɛ. Mäni yɛn nuɔ̱ɔ̱r ti kɔ̱kiɛn bä. Gat ɛmɛ mat jɛ rɛy panan kɔn la kuɛn yɛn nyin kɛ. So bä di̱i̱t kɛ bä kɛ play yɛ täämɛ kä yɔk kɛ thuɔ̱kdä. Tɛɛr yɛn ɔ bä bä la̱r yɛn nɛy ti kɔn cal kɛ ca gat ɛmɛ ca dap kɛn ti ruac kɛ thuɔ̱k mi ruac ŋa̱ti. Tiɛmɛ jɛ gɔaa ɣöö ji̱n mi ku raan kuc support. Ɛ jɛn ŋäcdu kɛ la̱t kä jɛn pi̱ethdu nɔmɔ. Kɔn nɛy tin kɔn ci raan cɛ cop gua̱a̱m cɛ cop thi̱n. Dämaari pur bi liɛw ci bi nɔ rɛy, sorry. Ci ŋä request ci bi nɔ rɛy, sorry, päl ŋä kä. Mul ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Gɔaa ni jɛn ɛ puc ɣöö mi ci raan ciɛ support bɛ rɔɔdɛ wä luäŋ gua̱a̱k wee thi̱n. Gat ɛmɛ bä tɛ jɛn. Tɛk mi cu jɛ gua̱a̱r nan tɛ thi̱n. Yɛn Nuer community, amäni yɛn nɛy tin kɔn cal kɛ Lɔw Nuer. Cäŋ ca bi reveal kä social media, go̱r kɔn ɛ ɣöö banɛ tetdan mat kä gat ɛmɛ kɛ tin cɛ la̱t. Di̱i̱t kɛ la yɛn ka liŋ, but kui̱ yɛn puɔ̱nydɛ ɣöö ŋa. Tɛ di̱i̱t kɛl mi a pay ɛ ka̱m raar ni. Di̱i̱t ɛmɔ mi cɛ wee liɛŋä ti kɔn ɛ lat ɛ thi̱n tha̱a̱ŋ kɛn kɛ thuɔ̱k. Ciɛ pan nän business ɛ. Cɛ lɛ ni business. Di̱i̱t mi a cɛ kɛn kɛ kui̱ nyiet, kɛ kui̱ nyiet cɔal nyiet lɔɔkä. Tɛ ram mi ci kɔn ruac kä media kɛ gua̱a̱m mi ci wä. Ca wee nyier bo̱o̱r cärä kɛ ɣa̱li. Kɛ kɛn ka̱rä yiër kɛ kirim ni. Kä kɛn bɛ la ŋot kɛ mi ruac kɛ kɛ ruac la ruac kɛ na cäŋ nuɔ̱ɔ̱rä ni wal. Wa cäŋ ci nyal gɔ̱a̱rä cɛ degree cɛ lath. Wa nyier lɔɔkä la ɣɛl kɛ rɔ̱diɛn ɛ kɛn. Cɔal kɛ nɛ yi ɣa̱li, ci cɔal kɛ nyier lɔɔkä ɣa̱li. Kɛ kɛn tekɛ kɛ ciaŋ päli piny. Kä ci dho̱l ɛmɔ jɛ la rɛy diɛɛdɛ. Diɛɛdɛ mɔ ca play nɛ diaal ti ŋuan kɛn. Ca wä promote daman kɛl. Ni TR crazy. So go̱o̱rɛ jɛ yɛn nyier tin kɔn ca gɔɔydun ca lat ɛ dho̱l ɛmɛ. Bia show up. Yɛn man na gatdä ti cia gatdä mɛ cia dap. Bia show up. Community ɛn bɛ raar thi̱n. Mäni diit ti kɔ̱kiɛn ɛ kɔn ɛ bä play in term. Merɛ tiɛm kä ti lat dho̱l ɛmɛ kɛ. So jɛn nan ɛ bä pek thi̱n ɛ gua̱a̱ duŋ ti̱i̱t ɛmɔ. Bä diit kɛ la kua play kɛ nuth bia yɛ kula wiaa tim ko la yɛn ka liŋ. Ba tuɔk kɛ diɛn nyiet bo̱r ca. Nyuɔth jɛ nhökä kua cia. Kua cia. Man ŋän diit ɛmɛ ŋän la dak liɛŋdä kɛ diit. La nhɔaani diit luaak kuɔth ɛlɔ̱ŋ. But diit ɛmɛ mɛ ca liŋ. Cuɛ wä lɔcdä kɛ laat tin latdɛ. A ci ma ɣöö gal i̱ jɔw mi gɔaa a ciɛ music mi ca puɔt ɛ gɔaa. But laat tin latdɛ kɛ ɣöö kɛn kɛ thuɔ̱k. Laat ti kɔn ɛ latdɛ kɛn kɛ thuɔ̱k kä gatdɛ mɛ mi cɛ wä kädɛ diit. Cɛ jɛn cɛ wur kɛ bɛ jɔɔy. Ba raar walɛ kä page dan ɛmɛ kɔn Nuääri diaal. Riɛŋ nɛmɛ lat kɛ gat ɛmɛ. Thank you bä diet ba play. Liɛmɛ yɛn diaal luɔl luaŋ kä kɔ bia share. Kä ce̱tkɛ min ca lar yɛ mi nan wä cä yɛ kui̱c wä community dan thiɛkɛ. A duɔp kɛl. A duɔp kɛl kä ciaŋ tekä wec muɔ̱ɔ̱n. Wä ji̱n mi ci wä rɔɔdu gul bä lɔŋ. Cɛ gɔaa. Wanɛ liɛŋnɛ di̱t ɛmɛ nan in cɛ kɛt mi yɛ kɛt yɛ ni bo̱r cä. Ya, ɛ dit kɛl ɛn ɛmɔ. Ɛ dit kɛl ɛn ɛmɔ mɛ payɛ kam raar kɛnɛ dämani ti are crazy. Ɛ jɛn ni nyam mi gɔaa wee ɣɔɔ Nyabor Cäär. Nyabor Cäär ɛ jɛn ni la jälkɛ wi̱c yɛn tɛ piny. To be honest, ci ma wä social media. Thilɛ nyɛ lɔɔkä mi la ruac bɛ waŋ wurä guiy. Ɛ tuth ciɛ kawai. Kɔn Nyabor Cäär ŋuɔ̱t wi̱c a tɛ piny nɛ. Thank you so much. Thank you so much dämari ɣɔn key. Thank you so much. Ala gua̱a̱th ɛmɔ jɛn ɛ jaŋ a kɔ bä di̱i̱t ɛmɛ banɛ ɔ raar kä jɛ. Wee kä Uror County. Ruac inan bä lat. Kä music ji̱ Uror kä piny. Gat ɛmɛ ca dap rɛy lɔkä kä Uror County. An go̱o̱rä jɛ wee yɛn mani gat ɛn ɛmɛ kä Uror County. Ma bä wä go̱o̱ni riet kä yɛ ɔ. Thiee rɔ kä mɛn bä lar. Wanɛ kä diet ɛn dɔ̱diɛn. Ma bec kulɛ ciɛ bia ŋa̱cni ruac ɛn latdɛ kɛ nyiee manä mɔ. Wanɛ kä ti latdɛ kɛ kui̱ wei päli tieri piny kɛ liɛŋdiɛn. Kɛ kui̱ weydun in lɔwä. Bä kulɛ wä kä ti kɔ̱kiɛn. Mäni diet kɔn cɛ kɛt bä. Ka̱mä dɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔ̱kiɛn. So ŋot kɔn kɛ wä nhiam. Sorry, liɛpɛ ŋa mäth. Tɛ mɛ ci rɔ la jɔŋnä. Tɛ mɛ ci rɔ la jɔŋnä. A rialikä bä ben kä yɛ kindly. Okay. Kuɛ dit dɔ̱diɛn nyɔk kɛ liɛŋä. Dit ɛmɛ ca ja̱ ŋa̱c kɛ ɣöö kɛ däŋä. Manä ŋän. La wa gua̱thni diaal mi tëëkɛ gua̱a̱mɛ wa̱thi̱n la kuɔ feel proud. Ɛ jɛn dit ɛmɛ la lathä. Cäŋ tëë gua̱a̱mɛ ca cɔl ŋä thi̱n la jiɔn a kuɛ play kuɛ jɛ ɣöö jɛn gulɛ kɛdä. Go̱rɛ jɛ bia liŋ. Palɛ ji̱ dhun piny kɛ liŋ la yɛn Lɔw Nuäär. Wa tɔɔdɛ mɛ ba lat kɛ lɛp dee koc jɛn la riɛrɛ kä YouTube. Jɛn i̱ ca kuäär a law kɔam ca jiö ji̱n cua li̱r yö. Aŋa mɛ lar jɛ i̱ den a kɔm gua̱a̱l. Liŋɛ jɛ message ɛmɔ. Ca kuäär a law kɔam cua jiö ji̱n cua li̱r yö, aŋa lar jɛ banɛ kɔm gua̱a̱l cu cuɔ̱ny muɔ̱y. Cu cuɔ̱ny muɔ̱y lö dhor mi cuɔ̱ny jiɛth a gat inay. Ba jäl kɛ piny. Ba jäl kɛ piny copdɛ kɛ yuay kɛ nɛ muɔt. Copdɛ kɛ wurot. Bi ja̱th rɛ cop ciɛ nyaat inay. Nyɛ biɛl a wäth köör kɛn a bal. Ciɛ nyaat dɛŋ a ɣɔɔ lar ni kac cɛ nan. Kä yɛn ɛ nɛn la ɣöö diɛt ɛmɔ ŋän puɔ̱nydä mi ca liŋ la kɔakä dhuk. Puɔ̱nydä ŋän nyandɔ. Kɛ ta̱a̱ gua̱a̱m ba thi̱n. Okay. La lar jɛ ta̱a̱ gua̱a̱m ba thi̱n. Bä jiɛn thi̱n gua̱a̱m mɔ kä dee loc thi̱n. Okay. So diɛt ɛmɔ mi ca liŋ ŋän la kɔakä dhuk. La jiɛ ɣä ma kuec lueth ɣöö cunɛ riɛt kɛ da̱ŋ 91. Kɛn diɛt ɛmɔ. Ɛ kɛl ɛn ɛmɔ. Ɛ diɛt kɛl ɛ. Kɛ dee jɛn ɛ gat ɛmɔ. Nyacor. Nɛnɛ ji̱ Tut Juɔc Cieŋ Ca̱r Kööm. Kɛ dee jɛn ɛ gat ɛmɔ. Go̱rɛ wä jɛn. Bia lät kä gat ɛmɔ. Wanɛ ŋot kɛ. Känɛ ni thuɔ̱k. Luɔcnɛ ni thi̱n. Ɛn a bakɛ na nyɔk. Sorry. Liɛpä ŋa, liɛpä ŋa. Okay. Ɛn nɔmɔ kä di̱i̱t ɛ tɔ̱ cikɛ thuɔ̱k. Ɛ di̱i̱t kɛl ɛn nɔmɔ mi go̱o̱rɛ jɛ bia ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö gat kɛl. Ɛ jɛn gat ɛ kɛ di̱i̱t ɛmɔ. Di̱i̱t ɛ dɔ̱diɛn jɛ nɛn ɛ di̱i̱t mi cɛ dɔny. Di̱i̱t mi a cɛ dɔny nɛ jakä YouTube, jakä TikTok, kä gaat diaal ɛ kɔn te thi̱n. So kui̱ yɛn gua̱ndɛ ɣöö ŋa a nyakä mi kua̱c play. Ŋän ɛ tämɛ dee döny lakin yɔadä ca bath. Yɔ cuarɛ ŋa bi guic cieŋ ŋän ŋɔl mi yɛ Bol Brown. Kɛ Bol Brown la yɛn anɛ la lät ŋɔl ni nyuur a disable. Ta̱ cio. Dee dɔny. Lakin yɔ a duɔth kɛ wi̱c a duth a gua̱a̱ ti̱ti̱n. Ɛ di̱t kɛl ɛnɛmɛ. Rɛy di̱t Tut Juɔc Cieŋ Ca̱r Kööm. Guic a gɔaa waydan. Kä ni nɛn bul mɔ. Mäni gaat kɔn tëë canɛ ba dap dɔɔr rol inɛnɛ kɔ̱kiɛn mi ca nɛnɛ kɛn. La yaadɛ kɛ. Ɛŋu mi go̱o̱r kɔn ɛ dee lat kä community dan? Kɛ kɛn ɛ di ci nɛy tɔ̱rɔ̱ tin go̱o̱r kɔn kɛ. Ram kɛl mi go̱o̱r luäk kɛ dup diaal a diet kɛl ɛnɔ ba ku ŋuɔ̱t däär kɛ ŋuan kɛn diet. Nyɔama dɔ̱ŋ amɛ li̱eŋ. Ɛn tämɛ wɛ kä history ni kunä yɛ Lɔw mɛ kualɛ jiön ɛ yɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ bia liɛŋ liɛŋɛ kɛ. Cikɛ tuar kɛɛl kɛnɛ dämanɛ Tut Ko̱r Banaŋ. La ni history dun yɛn gaat di na̱a̱c. Dho̱o̱lɛ mɛ tɛɛkɛ mi a wi̱i̱dɛ mi gɔaa. Ok. Ji̱ ram mi ci ŋä thiec guamɔ ŋäni ci ben kɛ jɔa ba wä nyɔk luɔ̱c yɔ mɛ latdä mɛ lä. Thilɛ news tɛ mɛ lat ni jɛ lakin liep ba gua̱a̱th ɔmɔ. Tɛkɛ thiec mi ci thiec ba nyɔk kɛ luɔ̱c yɔ. Wanɛ thi̱n liɛŋ ni jɛ. Wow, thank you so much, dear. Man mi gɔaa Nyadiɛŋ, mal nya taxi. History nɔmɔ mi ci wee liŋ jɛ lɔ wee jɛn cɛ ti la lat kɛ kɔŋ duɔth. Ɛ given diɛn ci ɛ blessing diɛn go̱o̱r diɛn ma Nuer community. Thilɛ ma dɔ̱diɛn mi a jɔɔr. Especially you. Yɛn ɛ ti kɔn cɔal kɛ Wurorian. Ji̱ Wuror County. Kɛ tuar te yɛn jɔw. Kä gat ɛmɛ. Lenyɛ kɛ. Lenyɛ kɛ mani tha̱a̱ŋ gan tia ku yɛn kɛ thapuɔnä. Lenyɛ kɛ lɔ̱ŋ. Kɔ jɛn ti kɔn ɛ latdɛ kɛ nyin cieŋ. Ɛ dit kɛɛl ɛ nɔmɔ. Wanɛ kɛ last songs. Ŋä la da bar rɔɔdä. Man Köpɛ kä Thanksgiving ɣöö nɔr guɔl nyɛ ɣɔw kuëë. Liɛŋɛ jɛ gua̱a̱n ɛmɛ lat kɛ mɛ kɛ kui̱dun. Nyuɔ̱ɔ̱rɛ yɛn diaal man ti gɔw. Thank you so much. Ciaŋä nɛn tämɛ cäŋä muɔcnä kɛ leth. Ŋäc mi muɔc ŋä kɛ leth kɛ jɛ. Ca lɔc cä jɛ rɛy di̱n ɛ ti kä dho̱o̱l ɛmɛ. Riɛt ɛmɛ last kɛ cä jany live. Dho̱o̱l ɛmɛ run ba nöŋ live. Ba nöŋ live kɛ rɛw. Ba nöŋ live kɛ ba bɛ nyuɔth yɛn lɔw, especially yɛn ji̱ Wuror. Yɛn ji̱ Wuror County. Go̱rɛ jɛ run kuɛ turn up yɛn diaal. Dho̱l ɛmɛ wa jɛ nhiam. Nööŋɛ jɛ gua̱a̱th in go̱o̱rɛ. Bi nɛy te kɛɛl kɛn tämɛ te gui̱i̱dan nɛnɛ kɔn. Bä di̱t ɛnan in kualɛ mi kualɛ mi kuŋä lɛ jiɛc ɛn walɛ ba nyɔkɛ mi ba play. Di̱t ɛmɛ tɛn i̱ di ci thi̱i̱m ɛn a lar kɛ yɛ di̱t ɛmɛ dee la di TR Crazy. Mani ŋän bɛ kɛ nhiam ŋa̱c ni wä di TR Crazy. But dho̱l ɛnan in cɔal TR Crazy tɛkɛ lɔc nuɔ̱ɔ̱ri. Jɛn a gan mi gɔaa dho̱l ɛnan in kuɛ nɛn yɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cɛ dho̱l ɛmɛ cɛ go̱r ɛ wä jɛn bɛ nyuɔ̱th naath. Kɛ wä jɛn mi la tuarɛ kärɔa ni wän ca jɛ nɛn ɛ community dɛ. Ca jɛ nɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱ri kä ca jɛ nɛn gua̱a̱n dap kä jɛ thi̱n. Mi cɛ di̱t ɛ gua̱a̱n an mi cɛ ca ci dho̱l mi cɔal i̱ TR. Kɛ ɣöö go̱rɛ jɛ bi gat ɛmɛ bɛ cop gua̱a̱ŋ go̱rɛ. Cɛ ka̱m raar kɛɛl kɛ jɛ bä kɛ nööŋ live run kɛnɛ TR Crazy. Kä go̱rɛ yɛ yɛn man ni dapä, especially yɛn man lɔɔkä. Wanɛ ben tiw banɛ cɔl i̱ Lɔw. Wa pan gak banɛ cɔl i̱ Lɔw. Wanɛ lat jɔr banɛ cɔl i̱ Lɔw. Wä nuɔri diaal nyuur banɛ ni ri bɔr car. Kä kɔn kuay ŋundɛ. Gat nyirual gat wuror. A kobe weth a jɛn cieŋ te buɔ̱m. A kuara las kuam. Dina jɔ ca gɔr kuara. Pa̱a̱t la ma wä lɔŋ. Ca kuara cua luaak. Cua jiö ji̱n cua lir yɔk ŋä lar jɛ wanɛ kɔm guaal cu cuany muay. Riek Machar ca cua luaak ɛ gaat Jinub Sudan. Jiökɛ jɛ ŋä lar jɛ banɛ kɔm gua̱a̱lɔ. Cu gat wec duel cuɛ kac lar. Cu gat wec naŋ. Jɛn ɛ wek kɛ kɛ mi la yɛn a liŋ kɛnɛ dhol mi cual la lat kɛ dhol mi cual kɛ Tholomon Gatdet. Ŋän cɛ diit diaal kua cɛ kɛ kua play. La liŋ ni diit mi ruac kɛ kui̱ tekä. Gaat nuɔri diaal kɔn ruac kɛ kui̱ tekä kɛnɛ kɔn kua diit kiɛn kua kɛ play kä kɛnɛ ma wä dee kɛ promote. Ca kuäärä cua luaak, cua jiö ji̱n cua li̱i̱r yɔ̱k ŋa lar jɛ banɛ kɔm gua̱a̱l cu cuɔ̱ny muay. Cu cuɔ̱ny muay lö dhor mi cuɔ̱ny diɛth a gat dinaay. Ba jäl kɛ piny. Ba jäl kɛ piny copdɛ kɛ yuay kɛnɛ muɔt. Copdɛ kɛ yuay kɛnɛ muɔt. Dhol mɛ dap jɛ kɛ muɔt. Yɛn ji̱ wuror. Dhol mɛ dap jɛ kɛ muɔt. Dhol mɛ dap jɛ kɛ muɔt. Dhol mɛ dap jɛ kɛ muɔt. Kuɛ turn up. Copdɛ kɛ yuay kɛnɛ muɔt. Copdɛ kɛ wuror. Bi ja̱a̱r cop ciɛ nyaat dinaay. Nyɛ biɛl a wuɔth ko̱r ɛn a bal. Ji̱ nɔ bi̱i̱n a ɣɔɔ lar nɛ i̱ kac cɛ nan. Mi ca kac lar a gaat bo̱r cäär. A ca loc deth a kɛn. Thilɛ mɛ dee ŋuɔt jɔɔr. Tɛ ram mi ci thiec mi nan, tɛ ram mi ci comment. Ci ŋä jiök i̱ lɔ wä ko̱r ciek kɛ ji̱ käny i̱ jɛn bakɔ yɛ support. Ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r tɛk kɛ gua̱a̱dɛ, dear brother. Ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r tɛk kɛ gua̱a̱dɛ. Tɛ rɔ la kua̱kɛ ignore mi cia wee bia nhial kɛ kɛ yɛn i̱ la ruac inɔ. Ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r tɛk kɛ gua̱a̱dɛ. Thum mɛy ni kɔn da̱ŋ ŋuan diaal thil thoŋ may mi ka̱n pua̱t jiök. Ɛ wur jäŋä. Lakin mi kän jiöt lo̱c ni doth. A kän a lo̱c kän ɛn i̱ doth. Bi nyuur gua̱a̱t ti thi̱n a koc jɛn ca gaat bi cam a jiök mi wee lo̱c wä doth. Liŋa kärɔ kɛɛl a riet ɛmɔ. Jiök mi wee lo̱c wä doth. Cɛ ji̱ bi ŋa̱a̱ jɔ̱ɔ̱r gua̱a̱t ɛn a ti thi̱n koc ca gaat bi cam a jiök. So mi ci jiök Nathɛr cɛ lo̱c cɛ doth. Nathɛr bum ji̱kɛ. Cɛ kɛ nyuɔ̱th mi luaal baŋ wuni ja̱a̱ni. Cɛ kueer kɛ naath kɛ päthdi. Mäni ɛ tɛm bä thim ɛ latda. Nathɛr. Mëë cɛ wee wänɛ jɛ kɛ nyɛ lieth jɛ tëëdi. Jɛ man jɛ a nyan na̱a̱n täämɛ kɛ wee läŋä. Mi ci jiök loc doth wi̱i̱ läŋä. Kä cɛ loc doth kä dhɔr mi cual kɛ. Cɛ yuɔt gaat ma jiöök. A gaat duany kui̱r kɛ jɛ. Cɛ duany bi nyan. Cäŋ a bɛ wä doth a lo̱cɔ. Ɛ bɛ puɔt gua̱a̱ŋ wee thi̱n. Ca kuäärä cua luaak, ca jiöc ji̱n cua li̱i̱r yɔ̱ ŋa la tɛ gua̱a̱ŋ ba thi̱n kä la luɔc thi̱n bä. Ca ŋa dap wi̱i̱ gua̱l di̱n a i̱ gɛɛkä. Wa jiöc ji̱n cua li̱i̱r yɔ̱ ŋa lar jɛ banɛ kɔm gua̱a̱l ɛ cu cuɔ̱ny may. Cu cuɔ̱ny may lä dhor mi cuɔ̱ny diɛth a gaat dinaay ba jäl kɛ piny. Ba jäl kɛ piny copdɛ kɛ yuay kɛ nɛ muɔt. Copdɛ kɛ wuror bi ja̱a̱r cop ciɛ nyaat dinaay. Nyɛ biɛl a wäth ko̱r ɛn a bal. Ji̱ nu bi̱i̱n a ɣöö lar nɛ i̱ kac cɛ nan. So ŋa̱ cɛ bi la jakä bä ŋɛ̈ny ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö thil gua̱a̱m bä dee mɛn cɛ thi̱n kɛ wäär. Cɛ jɛn. Lar ni yio̱w ba nɔŋ live run dhol ɛmɛ. Kä go̱o̱rɛ support dun. Bä kɛ nɔŋ live kɛn a dämani TR Crazy. Kɛ ɣöö dhol mi cɔal kɛ TR Crazy cɛ lɔw ker. Lɔw la bumɛ tetdɛ wä bia nɛ kun bia kɛ support. Ti ri ci yɛn ka nhɔk. Kä jiɛn ciɛny ɛn ɛmɛ. Kɛ gua̱a̱th nɛ bi ben ɛ bi ko̱r bɛ duɔth piny. Nɛ mɛ bä rɔ mat galamdun ɛ ca lat mi nan ɛ cɛ lat rɛy bɔ. Cɛ galamdun lat mi nan. Kɛ lar kɛ jɛ thilɛ yɛ gua̱a̱r cɛ degree ni kun cɛ kɛ kuɛn. Ɛ kɛl mi bi jal kɛl kɛ galamdun tomorrow. Kɛ ti latdɛ ba gaatkun jakä wä bumkɛ. Ba gaatkun ba kä cum ɛ kɛn. Ba nɛy ti kɔn te nhiam ba kä cuɔp lɛr ɛ kɛn. So ba nɔŋ life run kɛn ɛ ti ar crazy. Jiɔni yɛ ta̱yɛ jɛn. Kua cia life mɛ a cum ni gua̱a̱k wee thi̱n ɔ. Cɛ bäk raar kɔ kuec jɛ community dan tɛ riɛk. Lakin ɛ pa̱a̱t kä tin diaal kɔn a latkɛ. Nuäär la bäl a raandɛ. Ci nuäär rɔɔdɛ la gul kɛ lia̱a̱ mi nakɛ raan kɛ tit. Kɔŋ ɛ jɛn ram ɔ jɛ a jäl. Wuni ni wee yiec diaal kɔn ca nyäk jiök. Bɛ kä cam a juath juath ni täämɛ. Kä bi gua̱a̱th ben kɛ ɣöö bi cuɔɔr mi̱th. Gua̱a̱th ben ɣöö bi cuɔɔr mi̱th. Cieŋä dee pen ɣöö ba raar. Ji̱ ram a biɛ wä liɛŋ a jiäk ɔ yɔ ci wä kuec tin diaal a tuɔɔr jam ŋa̱cä kɛ. But dee pa̱a̱t kä la̱t. Ɛn thank you so much ni diaal kɔn ciaŋ a gui. Thank for watching. Ta̱yɛ jiɛn a run. Ba bɛ raar run kɛ tha̱a̱. Ba nɔ raar run kɛ tha̱a̱ rɛw. Tha̱a̱ rɛw bɛ la tha̱a̱ wäl bɛ la tha̱a̱ kɛl kä Nairobi kɛn dhɔr mi cɔal kɛ Uganda. Kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Ethiopia bɛ la tha̱a̱ kɛl kä yɛ. But tha̱a̱ rɛw kä South Sudan ɛ tha̱a̱ kɛl kä East Africa wi̱n ti kɔ̱kiɛn la wec mi ciek kɛ Uganda, Nairobi. Kɛ dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱t ba nɔŋ la ibi run kɛ jɛ. Bɛ kula mid morning gua̱n nan ta̱a̱ thi̱n. So ta̱yɛ jɛn a bɛ ŋa̱ raar kä jɛn a go̱o̱r ni jɛ. Mama Nyacol. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛmɛ biɛ cia. Kuɛ cia kɛ nɛy diaal tin kɔn tin cɔal kɛ community Wuror. Community Wuror a kɛ li̱eŋ. A la män Wuror ti kɔn a ŋa̱cä. Ti la makä la̱t gankiɛn ti la la̱t kɛ gaatkiɛn kä. Dho̱lɛ mɛ. Go̱o̱rɛ jɛ run a ɣöö bia cu a biɛn manä dapä Wuror. Ca kuäärä cua luaak cua jiöcin cua li̱i̱r yɛ ɣäŋ a lar jɛ banä kɔm gua̱l. Dho̱l bɛ kä mɔtɔt. Dho̱l ɛmɛ bɛ kä mɔdit. Kä tɛ piny. Thank you so much. Yɛn bɛ ŋa raar yɛn nuɔri diaal. Ram a wec wä liŋ bä bi cu ben run go̱o̱rɛ jɛ run ɛ diaal ti ŋuan bikɛ turn up. Yɛn diaal bia bä raar ni kä ca bam ni. Amani nɛy tin dit. Tëëkɛ riet da̱ŋ rɛw kärɔɔdiɛn ɛ kɛn bä bi thiec ni jɛ. Kä go̱o̱rä ni support kä yɛ nɛy diaal kɔn a biaŋä nɛn cuarɛ bar run. Ɔ ŋa̱c jɛ nuɔr cɛ la dualɛ kɛ mi lätdɛ. Go̱o̱rä ni support ba number a la nhial. Ba number a ba la nhial. An mi cɛ lɔcdu bɛɛr ba yɔw wi̱i̱ comment gua̱a̱th ti thi̱n ɔ ba ji̱ ka̱m number ɛ. Diri yɛ jek kä jɛ. Support mi bok kä jɛ direct. Tëëkɛ tia̱a̱ piny ti gɔw ti go̱o̱rä bi bä raar kä kɔn ni da̱ŋ rɛw kä thil radiɛn bi ɛ lat kɛ kɔn. Thank you so much. Kuɔth malä tɛ kɛɛl kɛ yɛ peace kä yɛn diaal. Liɛm ni degree ni Salva Kiir Mayardit. I think mi bɛ thil degree ni today. Okay, kä dɔ̱ŋ bɛ te thi̱n run kɛ Salva Kiir Mayardit ni la lät kɛ yiem laat. Kɛnɛ Saturday. Mi wä wä kään walɛ. Irun dɔ̱ŋ bɛ tekɛ degree ni. Ala wä mi nan ca dee liɛp degree ni Salva Kiir kɛ mi cikɛ ben dee kulɛ bä räw kɛɛl kɛ kɛ. Kɛ degree ni kɛ te ma la ma jɛ lɔ̱ŋ. Mi a cɛ cop kä Friday kɛnɛ Saturday kɛ Sunday. La ŋa̱c jɛ ɣöö wi̱c kum. Jɛn gua̱a̱r ɛmɛ la lo̱ny riɛm thi̱n kä Jinub kä jɛn gua̱a̱r la no̱ŋ kä rɛy kä bɛ kä ka̱m raar thi̱n. Bi luaak ɣɔth cɛ thia̱a̱ŋ ca yiɛl luaak ɣɔth ca lɛp. Kä yiɛl luaak ɣɔth dämɛ ciɛ lɛ thia̱a̱ŋ nɛy ti kɔn cal kɛ gaat nuääri. Ci duɔ̱ɔ̱r ku bɛl gɛɛ yo. Kua̱r yiɛl gɛn kɛn diaal giɛl. Kuɛ kä thol guɔl lual gua̱a̱ kɛn diaal giɛl kä wal gan diaal giɛl. Ko cɛ ku ŋal ga̱y ɣöl gɔy yöl go̱o̱k cikɛ kuɛl guɛɛl lual gɔ̱o̱k yio̱w cikɛ kuɛ kä Jinub. Ka thol a luaak nä ci yɛl lo̱c ci bi luaak ɣɔth. Ni dan gämɛ mäth mɛ te Riek Machar thi̱n kɛnɛ nɛɛkɛ ca wä nyɔk kɛ mä gakä jɛ gaat kiɛ gaat ja̱a̱n buɔɔr kɛnɛ gaat ja̱a̱n bar kɛ dhal kuël diaal. Wan diaal ca la kä bi luaak ɣɔth ca thi̱i̱kdiɛn ka thi̱n kɛ tämɛ yɛl luaak ɣɔth jɛ lɛp kɛnɛ. Stay tuned. Thank you so much. Kuoth mal te kɛɛl yɛ, bye. Irun ma ba raar kɛ thaarɛ.